trouvé, au marché aux puces de l'amour, une machine à souffrir. Le vendeur m'a dit, prenez-la pour rien, je vous l'offre. Elle n'a pas l'air comme ça, mais avec elle vous pourrez souffrir tout votre sou. Je riais, cette machine entre les mains, la retournant dans tous les sens, et je pensais, machine hors d'usage, ou machine pour débutants. Il me faudrait à moi l'un de ces nouveaux modèles qui accrochent bien sur les peaux dures. Mais l'homme insistait, je vous assure, comme ça, des fois, quand ça me prend, je l'utilise moi-même. Et savez-vous qu'elle me fait encore de l'effet? Regardez-moi. J'ai l'air de mentir. J'ai regardé l'homme et j'ai pris la machine. Il y avait tant de temps que je n'avais pas souffert qu'au beau milieu de la nuit, je me suis réveillé en sursaut. Et pourtant, comme il était faible, le tic-tac de la machine à souffrir. Un souffle, mais qui traversait les cloisons. Une lumière aussi, qui passait sous les portes et me guidait jusqu'à l'évier, jusqu'au verre d'eau fraîche et jusqu'à la chaise de formica où je me suis assis pour oser enfin la regarder. Dès ma plus tendre enfance, on m'a toujours offert des machines à souffrir. Et sans être grand expert, il me semble que j'en ai vu assez pour savoir si l'objet tiendra les promesses de la notice, ou bien si, une fois de plus, je me suis fait rouler par le marchand de souffrance. Là, le doute n'était pas possible. Cette machine avait le galbe des grands modèles. Ce fini, ce chic du grand faiseur avec en plus ces petits défauts qui dénotent la main de l'artisan de génie. Ces imperfections admirables qui font la chose rare, la pièce unique. J'ai fermé ma porte à demi-tour. J'ai décroché le téléphone. J'ai fait sauter le commutateur. Et je me suis mis nu, attentif à faire que rien ne perturbe les effets de la machine. Puis, je me suis étendu sur le lit de tant de nuits sans histoire. Ta lèvre, avec sa gerçure qui saigne. Le tronc courbe de ton cou renversé. À ton bras plié, la lavande amère de ton aisselle. Ton âme battante sous le grain de café brûlé de ton sein. Oh, tes ailes coupées, tes interminables jambes de girl, et la vipère noire de ton bras, là où elle t'a saigné, et là, l'aigle jaune et bleu qui n'a pas su te défendre. Oh, la pyramide blanche, impénétrable et pourtant pénétrée, que veille le fantôme de l'éléphant de ton oreille. Oh, sous ma main ce choc, au-dessus de moi et au-dessous de moi ce choc. Et mon bras qui soulève et retient ces lourds velours couleur d'opéra, de bœuf saigné et de crépuscule, comme ces toits violets où meurt la courbe infinie de ton flanc. Oh, Mamara Desnoda, dans la neige des draps prises, tu dors, la bouche ouverte, murmurant quoi? Rien. Rien que les retombées de ton programme, les chiffres initiaux d'une sourate de ton propre Coran. Le verbe inconnu qui veut dire « Je suis bien avec toi et pourtant je ne t'aime pas, tu sais. Je ne t'aime pas, mais ce n'est pas si mal, puisque je fais si bien comme si. » Et moi, qui ose m'approcher de cette chose inconnue, de cet astre tombé dans mon champ optique, comme ces grosses machines étincelantes des films de science-fiction tombés dans les champs de céréales du Middle West. Moi, qui regarde cette architecture inconnue, cette peau inconnue, ces poils en très gros plan, et les minimes imperfections de ce tissu.
Moi qui ose me glisser tout au long avec le souffle court, avec la lanterne sourde de mon œil, avec le recul de mes doigts, j'entends, lointaine, l'immense rumeur de 1000 passions oubliées, enchevêtrées comme les queues gluantes du roi des rats. J'entre dans tes souterrains obscurs. J'y entends des déflagrations qui montent comme des bulles et viennent crever au jour dans le remous des duvets, ployés comme des avoines sous un ciel d'orage. Et je vois des cicatrices jamais refermées. Un pacte de balles traçantes qu'un homme affolé tire au hasard dans un labyrinthe humide et chaud. Dernier baiser d'un inconnu, assis sur la chaise électrique et disant au mur carrelé de blanc, où glisse une goutte d'eau salée, « Je t'aime !» Marchand! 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 Tu ne m'as pas berné. Ta machine fonctionne parfaitement. Elle soupire, elle ronronne, elle digère. Forfait d'amour accompli. Et moi, au long d'elle étendue, j'écoute ses circuits et son cœur de titane sous le grain de café brûlé de son sein. Et déjà, je considère mon infinie faiblesse. Les entailles de mon corps où sont collées ses électrodes, ses griffes et ses bouches. Et déjà, je redoute l'éclat de son œil électronique sous ses cils d'acier, sa lueur si douce, dans l'âpreté des draps souillés. Quand, dans un instant, va sonner l'heure de son réveil et qu'elle va me demander avec cette tendresse si suspecte et si corrosive, « Tu as bien joui? Tu as bien dormi? Tu m'aimes ?» Et, bien sûr, je lui répondrai, « Je t'aime. » On ne doit jamais contrarier les machines à souffrir. Même lorsqu'elles analysent vos émotions, lorsqu'elles vous parlent de leurs utilisateurs précédents et même lorsqu'elles vous y comparent. Car elles ont toujours connu de ces usagers aux souffrances riches et célèbres, hautes et distinguées. Souffrances raffinées auxquelles je ne puis prétendre évidemment, car il n'est pas de machine pour souffrance exclusive. Et je dois me persuader qu'après tout, elle n'est pour moi qu'un modèle possible entre bien d'autres, et que moi je ne suis qu'un usager tout à fait ordinaire. Avec seulement, peut-être, en plus, la faculté de souffrir énormément. Ce qui n'est pas donné à tout le monde. Ce qui n'est donné qu'à quelques-uns, aux solitaires comme moi, toujours prêts à gaspiller le trésor de leur bienheureuse solitude pour un misérable orgasme. Je connais ce jeu. J'y ai déjà perdu et je redemande des cartes. Je sais trop bien, machine, que je n'ai pas le droit de te reprocher ta rouille. Les grincements de tes rouages, souvent, tes emballements, soudain, ta lassitude, parfois, lorsque tu te dis à bout de souffle. Ne t'ai-je pas trouvé au marché opus de l'amour? Alors, parfois, lorsque je souffre moins, quand la tentation me prend d'arracher ces électrodes et de nous rendre à nos deux solitudes, je pense à ta propre souffrance, à ces larmes que tu ne verseras jamais, à cette détresse si habilement carénée, à ta splendeur trompeuse. Et je me demande qui de nous deux est la machine à souffrir de l'autre. Qui de nous deux détient la notice la plus incompréhensible? La tienne, je n'ai même pas besoin de la lire. Et d'ailleurs, elle est illisible, rongée par les larmes, les acides, les sueurs. Mais je la connais par cœur. Et ses indications sont formelles. Elle précise. 1. Aucune de nos machines ne peut être garantie. 2. L'utilisateur devra lui-même établir les règles de son bon fonctionnement. 3. Un seuil de tolérance reste institué. Il ne saurait être dépassé sans risque pour l'utilisateur. 4. Les effets du régime particulier, dit par commodité ou dérision amour, qui peuvent apparaître au-delà du seuil indiqué, ne sont imputables en aucun cas au constructeur de l'appareil. Celui-ci ne pourrait dès lors être tenu pour responsable des accidents qui en résultent. 5. Il existe un recours. 6. Une simple adaptation technique permet en effet, à la demande expresse de l'utilisateur, de transformer la machine à souffrir en machine à mourir.